Видза оланныд, эфирын программа «Ми тані сьылам». Сьывны эськӧ должен вӧлі не ме, а Владимир Трошев, но сылӧн ведь, ті тӧданныд, да, мый зэв пӧсь кад пыр, и сійӧ бара на кытчӧкӧ мӧдіс, мед, тыдалӧ, снимайтны выль клип, кыдз сылӧн и овлӧ. Но аддзылам, кадыс петкӧдлас. Но а талун сьывнысӧ кута ме, и миян талунъя гӧсть Михаил Логинов. Бур лун, Михаил. Видза оланныд, видза оланныд. И нӧшта ме содта, мый ті Эжваса, Эжва йывса, или сэні кыдзи, Эжваса, правильнӧ шуны, Кулӧмдін землячестволӧн. Кулӧмдін землячестволӧн. Эжва. Эжва катыд хорын и гармонист, и солист. Сідз. Мыйкӧ кӧ вунӧді, содталӧй. Да. Да. Ставыс. Вот, видзӧдлӧй. Збыльысь кӧ, и ме, и мукӧд йӧз тіянӧс частӧ нин аддзылісны, сы вӧсна мый ті збыльысь частӧ петаланныд сцена вылӧ, радейтанныд, тыдалӧ, сійӧ, кыдз шуасны, кӧні чукӧртчӧны сьылысь йӧз, гажа йӧз. Гажӧдны. Да, гажӧдны, да. Видзӧдлӧй. Кыдзи артмис, мый ті лоинныд вот гудӧкасьысь, да, редкӧй морт ведь. Ме дзоля дырсянь, вот сійӧс думайта, батьлӧн вӧлі уже гудӧкыс, но меным эз вермы велӧдчыны. Вот Керчомаын велӧдчигӧн, шӧр школаын, да, локтіс бӧръян вонас, 10-ӧд классын вӧлі, велӧдча музыкант, велӧдысь, школаын. Ага. Но, увы, менӧ эз босьтны бӧръя во, тэ пӧ нинӧм он босьт. Ага, а музыкальнӧй училище вӧлі босьтӧны только балалайка вылӧ, абу кӧ тэнад школад. Так что менам велӧдчӧмыс эз ло музыкальнӧй. Ага. Так что, а пырыся. А школа бӧрын ті мунінныд музыкальнӧй училище? Сэсся культура училище мыйкӧ пырі. Балалайкаӧн? Сэні балалайка, сэні режиссура. А, татшӧм режиссёр, мотор, да, или мыйӧн тэ сэні руководить должен вӧлі? Режиссёр драмколлектива. Ага. Да. Но сійӧ помалӧм бӧрын тэ сэсся мунін? Сійӧ помалӧм бӧрын, вот, первой уджалі, вот, Дом культуры, вон, Сосногорскын, УГПЗ завод, сэсся Народнӧй театрын Помӧсдінын. Ага. Сэсся водзӧ, водзӧ муні, сэсся вежи культура уджсӧ да, сэсся петі, вот, ыджыдджык специальность, сэсся электронщик, радиотелемеханик, электрик. А, ті кыдзи служба, кыдз сэні, 101, мыйкӧ тай. Да, да. Да, мыйкӧ кӧ лоӧ, позьӧ звонитны тіянлы веськыда, да. Да, 10 во ме сэні уджалі. Старший мастер связи, командир отделения, вот, служба. Вот ме сійӧ шуа, мыйкӧ кӧ лоас кодлӧнкӧ, да, позьӧ тіянлы звонитны, ті быдтарсӧ кужанныд, сідз? Гудӧкасьӧм кындзи. Да. Гудӧкасьӧм кындзи, да. Ӧні да. Вот, видзӧдлӧй. Кыдз шуасны, для разогрева. Сьылыштам ӧні, давай, ті вайинныд минус, да, и та минус вылас верманныд кӧ, сьылам ӧні. Ачым гижӧм сьыланкывъяс. А, да, да. «Алая лента». Ог тӧд, ягӧ ли, нюрӧ ли эндӧма тэа миянлӧн ӧтувъя шуд. Муслун гӧрддзалысь алӧй шӧвк лентасӧ он тай нёлькинад ӧтпырйӧ кут. Алӧй гӧрд кӧнкӧ лэбалӧ кыаыс, алӧй дзоридзӧн мичмӧма му. Шонді лэччигӧн кельӧдлӧз гыясӧн бара кодлыкӧ вашъялӧ ю. Шонді лэччигӧн кельӧд гыясӧн бара кодлыкӧ вашъялӧ ю. Тэныд, тэныд мед ӧтнадлы нюмъялас тайӧ асылыс талун и пыр. Сӧмын ме аслам майшасян думъясӧн асъя югӧръяс улас ог пыр. Муслун вентӧмысь, шогъясӧс вентӧмысь, тэ эн лӧгась и менӧ эн вид. Оз нин муслунлӧн алӧй шӧвк лентаыс тэа миянлысь олӧмсӧ йит. Оз нин муслунлӧн алӧй лентаыс тэа миянлысь олӧмсӧ йит. Оз нин сюр менам сьӧлӧмӧй лэчкавны. Бордтӧм гуляс моз он тай кут. Но кор югӧр моз син улӧ веськавлан, мен нин сійӧ и козин, и шуд. Алӧй гӧрд кӧнкӧ лэбалӧ кыаыс, алӧй дзоридзӧн мичмӧма му. Доймӧм сьӧлӧмӧй быд здук мен казьтыштӧ мыйтӧ колана, дона и бур. Доймӧм сьӧлӧмӧй быд лун казьтыштӧ мыйтӧ колана, дона и бур. Мыйтӧ колана, дона и бур. Аттьӧ. Аттьӧ, Михаил, татшӧм ӧтія, менам юрын быттьӧ серпас чужис, быттьӧ шлывга ме Эжвалӧн гуяс вывті, сійӧ татшӧм ритмичнӧй ӧтияс. Мунӧ, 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 да, кывта, кывта, и мичлуннас, кыдз шуасны, любуйтча. Но сэтшӧм сьыланкывйыс быттьӧ ассоциацияяс. А тайӧ кывбуръяссӧ ті жӧ гижанныд? Кывбуръяс, тайӧ кывбурыс, тайӧ Альберт Ванеевлӧн кывъясыс. Да, шыладыс, но менам шыладыс. Но кужӧма жӧ тайӧ Альберт Ванеев, Удораса поэт, гижны Эжва йылысь. Да, да. Вот, видзӧдлӧй. Но ме тӧда, мый гудӧк кындзи, но гудӧкасьӧм кындзи, но ті ещӧ гитараӧн ворсанныд, да, буракӧ, уна баян, да. А балалайка, А балалайканас ме ворслі жӧ, вот, Ижемскӧй Всё-таки ворслінныд? Да, тоже. И частушкасӧн ветлӧдлім, и Ярославльӧ ветлӧдлім, и кытчӧкӧ Архангельскӧ ветлім, вот группа миян вӧлі. Гармошка, балалайка, ложки, трещотки. Ещӧ тіянлы мый судзсяс, сійӧ босьтанныд да и ворсанныд, да. Каждӧй лун вӧлі вот сэтшӧм вот частушечнӧй группа, сэтшӧм вокальнӧй. Ага. Мыйкӧ ветлӧдлім, да. Ме эськӧ кӧсйи тіян дорӧ тоже локны паньясӧн, но, мися, гашкӧ, оз артмы менам, а кокни паньясӧн ворсны. А мый сійӧ? Мед слух вӧлі музыкальнӧй, да, или ритм, ритм, ритм. А мыйӧн ещӧ ті ворсанныд? Ну, сідз аслам гортын тоже фортепиано сулалӧ. О, клавишаяс эм. Да, да. 50 гудӧк, кык баян. А мыйла сы мында гудӧк? Или балалайка, гӧлӧс, гитара. Разнӧй? А? А мыйла сы мында гудӧк? Разнӧй гӧлӧс, да. Гармошкалӧн аслас гӧлӧс, быд мыйкӧ тональность, став тональностьыс. До, ми, но, в общем, быд гармошкалӧн аслас тональность. Женскӧй гӧлӧс вылын быттьӧ. Ага. Фа диез, например, тані вот менам талун ми минор. Ага. Ми тані сьылам, да. Да, ми минор. Ми тані сьылам талун. Но бур. Но видзӧдлы, и сы кындзи нӧшта. Мый ті ворсанныд быдсяма инструментӧн, ті ӧд гижан кывбуръяс. Кывбуръяс, да. Важӧн кодь, школасянь? Школасянь. Да, висьӧмыс ӧд сэки кӧвъясьӧ, да? Сэки, да. Том дырсянь. Сэні первой радейтӧм, да, мый да, сэні, да, кор сьӧлӧмыд сьылӧ. Первой кывбурсӧ мӧдӧдлі, мыйкӧ тулыснас. Вот сійӧ тулыс, вот «Ленин туй» газетаӧ. А, «Ленин туй», да. Сэсся Василий Григорьевич Ладыгин. Ну-ка, давай гижыштам. Сэтчӧ вот и пыртчим, сійӧ сэсся восьтіс вот литературнӧй клуб «Объединение», «Ленин туйӧд» газетас. Бердын, да, да, Эжва, да, литературнӧй, да. Вот сэні велӧдчим, став районсьыс вӧлі чукӧртчам, став том йӧзыс. Нывъяс, зонъяс, гижысьяс. Вот коді оз тӧд, вот колӧ висьтавны, мый сы кындзи ӧд Василий Ладыгин, да, вот тӧдам ми сійӧс кыдзи «Василей» котыртысьӧс нӧшта, да? Ага. Сійӧ куим Василей, Гущин, Ладыгин да Чувьюров вӧчисны «Василей» праздниксӧ, коді вот регыд лоас. Но сэтчӧдз на, вот кутшӧм пайсӧ пуктіс, медым сӧвмӧдны литературасӧ, да, литераторъясӧс, да. Эжва йывса, мыйла ми тӧдам Эжва йывса литераторъяс, сы вӧсна мый буретш вӧлі тайӧ вот клубыс, или клубсӧ шусьӧ вӧлі, или кыдзи, ме ог тӧд, литературнӧй, да? Литературнӧй объединение. Объединение, да. Эжва. Эжва, да. И ті сэні вӧліны, ме тӧда, Тимушев вӧлі, Бабин вӧлі, Шеберев вӧлі, Лужиков вӧлі, да. Лужиков, да. И нывъяс вӧліны тоже. Да, да, да. Да, нывъяс. Алёна вӧлі. Да, да, да. Уна сэні, да. Ог тӧд, дзирдалӧ кодзувъяснас збыльысь. Вот сы мында йӧзӧс сійӧ быдтіс шонъянӧ, дерт, сійӧ унатор вӧчис. Но вот видзӧдлы, ті гижан кывбуръяс, гашкӧ, мыйкӧ лыддьыштам ӧні, первой кывбурсӧ. Кывбур позьӧ лыддьыштны. Пожӧма ягъясын, лым кыдз пу расъясын, каръясын, сиктъясын вотӧс-мӧс тыр. Пармалӧн шувгӧмын, тӧврулӧн увгӧмын комилысь сьыланкыв кыла ме пыр. Шорыслӧн тёльгӧмыс, лэбачлӧн дзольгӧмыс нюмъёвтӧм му вылысь некор оз быр. Шонділӧн лэччӧмысь, сьӧлӧмлӧн чеччӧмысь комиӧн сьыланкыв лӧсьӧда пыр. Му вылас радуйтча, ола да радейтча, шудӧн да муслунӧн сьӧлӧмӧй тыр. Ката и кылӧдча, кывйӧн ог ылӧдчы, комиӧн сьыланкыв сьыла ме пыр. Тадз. Мый та вылӧ шуа? Бара жӧ сійӧ жӧ серпасыс, сійӧ вӧр-ваыс, Эжваыс, да. Ставыс вӧр-ва, да. Мыйкӧ, вот, муслун да вӧр-ва, да. Коми мортыслӧн, ме ог тӧд, мукӧдыслӧн сідз абу, а коми мортыслӧн эськӧ вӧр-ваыс, миян вӧр-ваыс эськӧ. Мый эськӧ ми сёрнитім, мый эськӧ ми сьылім. Сэтшӧма йиджӧма, да, миянлы. Да. Тіян, кулӧм дораяс тайӧ ӧні пармасӧ кутісны. Ну, ме чайта, да. Дзескӧднӧ. Эм на, да, сэтшӧм торйыс. И нӧшта на, гашкӧ, кор тэ аддзан вӧр-ва пузывтӧмсӧ ли пӧрӧдӧмсӧ ли, ещӧ наоборот висьӧ ёнджыка, да. Конечно. Мунан вӧрад да, керка дорад сулалӧ, кык кос кольыштӧма, всё, гӧлӧй. Сплошная рубка. Ну, надеюсь, ладно, темасӧ ог кутӧй вежны, талун ми сьылам. Тоже, да, тоже, тоже. Но вот миянлы шуӧны, мед ми неуна косталыштім, миян нӧшта на эм рекламнӧй пауза, рекламнӧй паузасӧ ми сетам. О, бур ӧшӧн, йӧзыс аддзӧны, Василейтӧ заводитім нин ми сійӧ йылысь сёрнитны, регыд Василей пекнича, телевизор видзӧдысьяс аддзасны, и ми сійӧ йылысь тоже сёрнитыштам, да, но ӧні вай бара мыйкӧ муртса лыддьыштам кывбуръяссьыд. Кывбуртӧ бара мый керам. Кӧні нывъяс берег пӧлӧн катша синсӧ ӧктӧны, сэні кыдзъяс кутчысьӧмӧн гажӧдчӧны, йӧктӧны. Сӧмын ӧти тай оз йӧкты, кыр дорышас сувтӧма, сійӧ зонмӧс талун тшӧктӧ пыжас босьтны мусмӧма. Сэтшӧм окота кыдз пулы зонлысь пыжсӧ вӧтӧдны, сӧмын полӧ мича пуыд сарапансӧ кӧтӧдны. Татшӧм метафораяс. Роч вылӧ кӧ переводить, сійӧ лоӧ. Позьӧ кӧ, да. Позьӧ кӧ. Где к реке девчонки ходят, воду ведрами берут. Там берёзки в хороводе закружились на яру. Лишь одна из них не пляшет. Подбежала к бережку и платком зелёным машет молодому рыбаку. Так и хочется берёзке к парню в лодочку вскочить. Только боязно берёзке сарафан свой замочить. Да. Да. Ну, поэзиясянь вуджлам ми бара, наверно, шылад дорӧ, да. И ӧні нӧшта ӧти сьыланкыв, кодӧс Михаил Лодыгин сьылас аслад жӧ, да? Аслам, да. И нимыс, кывъясыс. А нимыс кыдзи? «Баба гожӧм». «Баба гожӧм», кывзам. Зарниӧн тырӧм ордым кыр кӧдж дорӧдз нуӧдӧ. Сьӧд сикӧдз мольна сэні льӧм пошйысьӧ, а енэд воис менӧ морӧс дорас топӧдлӧ. Арся луныс бонбокъясӧ окыштӧ, а енэд воис менӧ морӧс дорас топӧдлӧ. Арся луныс бонбокъясӧ окыштӧ. Выль баба гожӧм кушмӧм муяс кузя шыбӧльтӧ. Кыдз пуяс вылысь кельдӧм сатин гылӧдӧ, а пемыд воис, тӧда, сьӧлӧм пытшкысь гусясьӧ. Кор тэнад киыд менам кикӧд ӧтлаасьӧ, а пемыд воис, тӧда, сьӧлӧм пытшкысь гусясьӧ. Кор тэнад киыд менам кикӧд ӧтлаасьӧ. Вновь бабье лето по пустым полям мотается, с берёз роняя золотую полутьму, а ночь осенняя в глазах твоих влюбляется. Когда ладонь твою в ладонь свою возьму, а ночь осенняя в глазах твоих влюбляется. Когда ладонь твою в ладонь свою возьму. Но бара бӧрӧ коли гажа кыкавойясыд, кым шонді югыд небыд кунвасӧ оз кой, а гашкӧ, сы вӧсна и мусаниклӧн сойясыд нэм кежлад гӧрддзалісны менсьым сьӧлӧм дой, а гашкӧ, сы вӧсна и мусаниклӧн сойясыд нэм кежлад гӧрддзалісны менсьым сьӧлӧм дой. Сьӧлӧм дой. Да, кужӧны жӧ гижны радейтӧм йылысь сьыланкывъяс. Музыкаыс тэнад, а кывбурыс? Кывбурыс тоже аслам. Тоже аслад? Тоже аслам. Да, тэд оз и ков, код кутшӧмкӧ поэт, Михаил. Вот тані юӧр локтіс шыӧдчыны. Александр Чувьюров. Школаын велӧдчигӧн Михаиллӧн вӧлі эз ВИА либӧ школа бӧрас клубын? Школаас эз вӧв, сэки эз на вӧв. Модаыс эз на вӧв сы вылӧ? Эз на вӧв. А сы бӧрти клубъяс? Гитараясӧн ворсалӧма. А клубас эз на вӧв? Клубас эз на вӧв. А мый тэ эськӧ клубас сэні вӧчинныд? Помӧсдінса клубас. А, Помӧсдін? Да, да, Помӧсдін. Ті школа юалан, да. Ага. А, да, Помӧсдінад вӧлі, да. Саша Чувьюров ачыс сэні вокально-инструментальнӧй ансамбляс ворсіс. Сэні тэ гитараяс вӧліны, ставыс сэні вӧлі, да. Не по-детски нин сійӧ вӧлі. Да, да, сэні не по-детски. Гашкӧ, ветлӧдлан вӧлі смотръяс вылӧ, да? А сэні концертъяс вылӧ ветлӧдлісны, ну, быдлаӧ, деревняысь, деревняысь. Ага. И танцыяс вылын, и, да. Таво Василейлы 30 во. 30 во. Мунанныд, каянныд? Юбилей, да. Ті участник али видзӧдысь? Ме таво сетлі жӧ вот, мыйкӧсӧ, шыладсӧ тоже сетлі. Энӧ вуджай. И вӧчлім, и ставсӧ Василий Рочевкӧд, и всё, и гижим, и эм нин мыйкӧ. Сьӧкыд артиллерия босьтінныд, да, Василий Рочевӧс. Уна таво юбилей кежас сетӧмаӧсь мыйкӧсӧ, сэсся колӧ кодлыкӧ уступитны, так что ми таво уступайтам. Кутам шуны, мый прӧстӧ тіянӧс вештыштісны, медым сетны туй выль йӧзлы. Томъяслы, да. Да, томъяслы. Да. Ну, где-то эськӧ колӧ сетны налы, кодъяслӧн профессиональнӧй сьыланкывъяс, ну, кутам шуны сідз, мый йӧзыс уна, да, и быд во он вермы прӧйдитны. А сідз ті быд во эськӧ Василей вылӧ ветланныд, да? Быд во. Быд во. Ну, либӧ участник, либӧ видзӧдысь. Да, да, да. Да, либӧ гудӧкасьысь. Коркӧ коймӧд Василейсяньыс заводиті, по-моему. А, вот эськӧ ті помнитанныд медводдзасӧ и ставсӧ, да? Да, коймӧдсяньыс. Но кылан ӧд, вот ог тӧд, руыс артмас миян сійӧ Василей руыс оз ли, гудӧкасьны кӧ ӧні заводитам. Миян тані гудӧкӧ, миян кышласны, гармошка в кустах, да? А, ну да. Лэптылам. Лэптылам. Талун кыдз шуам, ми гармошкаыс. Да. Тональностьыс. Ми. Ассьым жӧ песнясӧ, шыладсӧ. Доймис менам небыд сьӧлӧм шыӧн сылыслы, ньӧжйӧ муна Эжва пӧлӧн. Корся олӧм вылӧ лӧза гӧрда турун кӧрыс. Казьтыштӧ том кад, сӧмын ӧтнас джуджыд керӧс. Тӧдӧ ассьыс кад. Ой, Эжва берегӧй, дай менам гажа керӧсӧй. Ой, муса ныланӧй, сьӧлӧм дойын кыланӧй. Ой, Эжва берегӧй, дай менам гажа керӧсӧй. Ой, муса ныланӧй, сьӧлӧм шӧрын кыланӧй. Кывтіс, кывтіс синъяс водзын. Шудыс эз эз сюр, эз кӧ сійӧ тӧвся кадӧ. И улӧдіс тюр. Аддза нывлысь гажа нюмсӧ. Стайӧ менам шуд, тӧвныр чышкас вомдор юмсӧ. Ставыс лоӧ руд. Ой, Эжва берегӧй, дай менам гажа керӧсӧй. Ой, муса ныланӧй, сьӧлӧм шӧрын кыланӧй. Ой, муса ныланӧй, сьӧлӧм шӧрын кыланӧй. Вот. Кутшӧм паськыд лола, кыдз шуасны, сьыланкывйыс да. Зэв бур сьыланкыв, а кывъясыс? А кывъяс кодкӧд кӧ ми ӧтлаасим. Джынйыс менам, джынйыс то ли напалка вылын, то ли ог нин куж шуны. Шӧрӧ кодкӧд кӧ. Да, шӧрасим. Да, бур. Вот видзӧдлӧй. Василей йылысь кӧ заводитім сёрнитны. Мый тіянлы Василейыс? Василейыс, но менам кыдзи сійӧ чужанін, родина. Да. Да и важнас ӧд вӧлі куж, кыдзи сикса композиторъяс, самодеятельнӧй композиторъяс, всё, ӧні требуйтӧны нотаяс и клипъяс, мед вӧлі сдайтӧм, да всё. А сэки тӧд кокньыджык на вӧлі. А ті сольфеджиосӧ эн велӧдлы? Сольфеджиосӧ эськӧ велӧдлі, начальнӧйсӧ. Но ме дышӧдчӧмӧн велӧдлі. Но нотаяссӧ тӧда. Да, но вот ачыс гажыс Василейыс, вот ті вот быд во кӧ ветланныд, вот сійӧ мыйкӧ кыскӧ тіянӧс. Да. Вот менӧ, например, сійӧ толкайтӧ, кыдзи кыпӧдӧ бара водзӧ мыйкӧнысӧ. Толкайтӧ выль песняяссӧ вӧчны. Кывбуръяс, шыладъяс. Сійӧ, да, кыпӧдӧ йӧзыслы, но йӧзыслы кажитчӧ сійӧ. Дзан. А сьылӧны ёнджыкӧн вот Эжва катыд сійӧ хорыд, да? Или кодъяслы кӧ ещӧ разӧданныд, сетанныд, кодъяслы кӧ босьтӧны мукӧдӧ? Эжва катыд, да, менам эм мыйкӧ, да, коді кӧсйӧ, босьтӧ. А эн арталӧй, уна тіян кудъяд сьыланкывйыс, кодӧс лӧсьӧдінныд? 20 кымын, наверно. 20 кымын. Да. Сэні и челядьлы уна сьыланкыв эм. Челядькӧд тоже сьыланкывкӧд Коля Тюрнинлӧн тай тоже фестивальяс. Да, да, да. Тоже быд. Да, мыйкӧ сьыланкывкӧд Коля фестиваль. Да, челядькӧд тоже быд мыйкӧ фестивальын выступайтам. Сэні тоже песняясӧн, шыладӧн. Ага. Челядькӧд. Но вот кыдзкӧ тіян ставныс и кывбуръясыс, и, ну, ачыс сьыланкывйыс, да, кыдзкӧ йитчӧма Эжва йывкӧд, Эжвакӧд. Да, да. И весиг ме тіян контактӧ пыралі, мися, но тая бара жӧ тія Эжвакӧд йитчӧма нӧшта ӧти тор, ті сэні чери кыянныд быдлаын, да? Да. Сійӧ ме райтай. И кыйсьыны вӧрын, и чери кыйны. Да, чери кыйны. Сійӧ. А вот ещӧ на, помнитанныд, вот Василей вылӧ локтан, да, вӧлі, и сэні вот и дерт эськӧ виччысян выль сьыланкыв. Сійӧ век интрига, да, да. Весиг тэ он тӧд, гашкӧ, коді выиграйтас, но просто зэв интереснӧ выль сьыланкывъяс, наверно, да, кывлыны. Сійӧ первояысьсӧ. Да. А, вот. Но и ачыс гажыс, вот мыйла миянлы колӧ. Вот сійӧ кутшӧмкӧ некод гортас оз тэрмась, главнӧ. Ми праздникыс помасяс, ещӧ на кытчӧкӧ сувтласны, ещӧ на гажӧдчасны. Да, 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 да. Я, Джан, и заводитісны кыкысь вӧчны даже концертсӧ, мед йӧзыс. Да. Вот и ывла вылас ыджыд экрантӧ пуктӧма, и сэні кык концерт. Ну, йӧзыс тыр жӧ, йӧзыс локтӧны. Да, вот и тая Дом культуры дорас. Тая зэв интереснӧй феномен, тая йылысь ми сёрнитам. Ловтӧ кӧ верминын вуджӧдны, гашкӧ, ещӧ мыйкӧ сьылыштам. Огӧ? Ну, давай сьылыштам мыйкӧ. Может, Лодыгинлысь? Давай. Менам гудӧк тувсов гора, менам гудӧк парма гора, йӧктана да сьылана, менам гудӧк тулыса, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Ха-ха! Вай Вай жӧ петам ывла вылас, йӧктӧдам да сьылӧдам. А вай жӧ тайӧ мича нывсӧ важ носкыкӧд ылӧдам. Менам гудӧк тулыса, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Ог на ме лечкӧ шедӧй, бордъяс шедӧдісны мен. Вай жӧ петам ывла вылас, шытӧ горажыкӧсь. Менам гудӧк тулыса, гожӧма да тулыса, йӧктана да сьылана, олана да вылана. Ха! Вот так вот. Да, чиганысь на яра сьылан. Ме чайта, вӧлі мися, миян йиркыс ӧні потас. Но, эг соблюдайт. Но тайӧ зэв, конечно, бур, мый сэтшӧм экспрессияӧн, сэтшӧм эмоциональнӧя кужан сьывны. Коми мортыс, ме век чайта нин, сійӧ лӧньджык, а вот ай, а быдсямаыс эмӧсь. Да. Энергияыс. Да, сійӧ бур. И вот, Василей, помалам тайӧ темасӧ, да. Вот вӧлі ӧти скон. Ӧні кыкысьсӧ луннас вӧчӧны. Ывла вылӧ трансляциясӧ вӧчӧны, да. А йӧзыс локтӧны, локтӧны, да. И некыдз оз мунны, 30 во нин, да. И йӧзыс пыр локтӧны. Мыйла локтӧны йӧзыс? Билетъяс корсьӧны. Да, да, ведь оз на ставныс ньӧбны, оз на ставныс сюр. Билет оз сюр ставныслы. Вот кутшӧмкӧ сылӧн эм гусятор. Гаж, да, гаж ёна. Вот, наверно, сійӧ, мый сэні ловйыс мортыслӧн сьылӧ, кыдз шуасны, да? Да, да. Вот таво вот кыкӧн эз нин лоны вот. Василейяс. Но гушын, слава богу. Да. Ну вот, мыйкӧ тэ вӧлі висьталан и рочӧн. Рочьяслы мед ставӧн миянӧс кывзасны, и комияс, и рочьяс, гашкӧ, вот. Сьыланкыв. Да. А давай, ну, под финал. Ну, давай, под финал кутшӧмкӧ праздничнӧйджык. Давай. Мыйкӧ. Ты сосед, и я сосед, мы соседи много лет. Мы все рядышком живём, нет у нас вражды ни в чём. Мы все рядышком живём, нет у нас вражды ни в чём. Хоп, хоп, хопочки, нальём вина под стопочки, сядем вместе на крыльце, выпьем за здоровьице. Мы породниться мы не прочь, есть у нас и сын, и дочь. Эх, кабы да кабы, свадьбу мы сыграли бы. Эх, кабы да кабы, свадьбу мы сыграли бы. Хоп, хоп, хопочки, нальём вина под стопочки, сядем вместе на крыльце, выпьем за здоровьице. Только догадались, до горлышка достались. Ох, не ровен этот час, жёны снова кличут нас. Ох, не ровен этот час, жёны снова кличут нас. Хоп, хоп, хопочки, нальём вина под стопочки, сядем вместе на крыльце, выпьем за здоровьице. Чтоб не слышать гнев жены, стопочки берём мы, бутыль свою закупорим. Завтра мы договорим. Хоп, хоп, хопочки, нальём вина по стопочке, сядем вместе на крыльце, выпьем за здоровьице. Хопа! Оп, аттьӧ. Но вот, кутчыси жӧ, эг жӧ йӧктыны кут, аттьӧ, мый волін, Михаил, миян студияӧ, миян кадыс нин этша, но позьӧ уна йӧктыны и сьывны, аттьӧ, мый волін миян студияӧ, а ме кӧсъя шуны телевизор видзӧдысьяслы, мый талун миян студияын вӧлі Кулӧмдінса землячестволӧн «Эжва катыд» хорысь гармонист и солист Михаил Лодыгин. Став бурсӧ. Логинов. Логинов, Логинов, забыли, да. Став бурсӧ. Став бурсӧ тіянлы.